le souffle des millénaires. Le Japon ne s'écrit pas seulement sur des papiers, il se grave dans le sang et la mémoire. Avant les néons, il y avait la forêt, et dans la forêt, il y avait les voix. L'ombre des ancêtres, tout commence par un murmure en japonais ancien. Des mots dont on a oublié le sens, mais dont on ressent encore la vibration. C'est l'ère des légendes, où les kami descendaient sur les sommets des montagnes, enveloppés de nuages. On entend encore le paddle des samouraïs dans le traitement des planchers des poètes, le chant des poètes qui célébraient la lune bien avant que les villes l'obscurcissent. Les ancêtres ne sont pas partis, ils sont les gardiens invisibles, installés dans les petits hôtels domestiques, veillant sur le riz et le thé. Le royaume des légendes. C'est le monde des yokai, ces esprits malicieux ou sages qui se cachent au détour d'un chemin. Le renard à neuf queues qui joue avec le temps, le tanuki rieur et les dragons qui dorment au fond des lacs limpides. Ces histoires ne sont pas des contes pour enfants, ce sont les racines de la terre. Elles nous rappellent que chaque pierre, chaque arbre a une âme et qu'on ne traverse pas la nature sans lui demander la permission. Le présent hérité. Aujourd'hui le Japon marche vite, mais il n'oublie jamais de s'incliner. Sous le costume de l'homme d'affaires ou le style électrique des jeunes de Harajuku, il y a toujours ce respect sacré. Le festival de rue, Matsu les font vibrer les mêmes tambours qu'il y a 1000 ans. On passe du smartphone au temps de la réalité augmentée à la calligraphie à l'encre noire, sans jamais perdre l'équilibre. C'est une lignée ininterrompue, une chaîne de mains qui se transmettent, une flamme, celle de la persévérance et de la beauté de l'unité. Hier et demain s'embrassent dans un sanctuaire de Kyoto. Le temps n'est pas une flèche, c'est un cercle. On honore les morts pour que les vivants puissent fleurir. C'est cette force-là, cette sincérité